Салам, достар! Привет, друзья! Я Гюнай, и вы на моем канале «Учим азербайджанский легко». У нас 22-й урок грамматики, и мы продолжаем тему «Настоящее время». Сегодня мы научимся использовать настоящее время в отрицательной форме. Рассмотрим некоторые особенности глагола, а также познакомимся с очередным падежом. И, конечно же, мы проверим ваше домашнее задание, которое вы получили на прошлом уроке. Вы готовы? Поехали! Для начала давайте проверим ваше домашнее задание, которое вы получили на 21 уроке. Вам нужно было составить предложение, используя настоящее время. Проверим. Mən Bakıda yaşayıram. Bəs sən harda yaşayırsan? Mən isə Moskvada yaşayıram. Sən zavodda işləyirsən? Bəli, mən zavodda işləyirəm. Onlar kənddə qalırlar? Bəli, onlar kənddə qalırlar. Особенностями некоторых глаголов является то, что если в составе слова есть буква «т», то при склонении она чередуется с буквой «д». Например, возьмем глагол «getmek» – «идти». Если я хочу сказать «я иду», я скажу «mən gedirəm». «Mən gedirəm». «Т» перешло в «д». Это нужно запомнить. Отрицательная форма глагола во всех временах передается суффиксом «ма-мя». Мы берем корень глагола, вначале добавляем суффикс отрицания «ма-мя» и только потом добавляем суффикс настоящего времени. Однако в настоящем времени суффикс отрицания «ма-мя» передается буквой «м», так как суффикс настоящего времени начинается на гласную букву. Поэтому мы запомним суффикс отрицания в настоящем времени как суффикс «мир» в 4 вариантах. Мир, мыр, мур, мюр. Getmek. Мек отпадает, добавляем суффикс отрицания и суффикс настоящего времени. Getmir. Getmir. Gelmek. Gelmir. Gelmir. Qalmaq. Qalmır. Qalmır. İşləmək. İşləmir. İşləmir. Мы продолжаем. Следующий падеж, с которым мы познакомимся, это дательный. Yönlük hal. Образуется от слова yön – направление. Yönlük hal, дательный падеж, отвечает на вопросы kime, neye, haraya. Образуется с помощью суффиксов «а», «э» или «я», «е». Этот падеж показывает направление. Например, «харая» – сокращение «хара» и ответ «йола». «Йола». «Йол» плюс суффикс дательного падежа. «Йола». «Хара» – «мағазая». «Мағазая». Мағаза плюс суффикс «я». Теперь, зная дательный падеж, а также отрицательную форму глагола, перейдем к практике. Составим следующий диалог. Ramin, sən hara gedirsən? Ramin, sən hara gedirsən? Mən evə gedirəm. Mən evə gedirəm. Sən də evə gedirsən? Sən də evə gedirsən? Xeyr, mən evə getmirəm. Xeyr, mən evə getmirəm. Mən kitabxanaya gedirəm. Mən kitabxanaya gedirəm. Следующий диалог.
Aylin, sən harda işləyirsən? Aylin, sən harda işləyirsən? Mən mağazada işləyirəm. Mən mağazada işləyirəm. Sən haçan işə gəlirsən? Sən haçan işə gəlirsən? Mən işə saat 9-da gəlirəm. Mən işə saat 9-da gəlirəm. Поставьте видео на паузу и постарайтесь самостоятельно выполнить следующее задание. Вам нужно будет вместо точек поставить соответствующие суффиксы. А потом вместе проверим. Rauf, sən nə vaxt işə gəlirsən? Rauf, sən nə vaxt işə gəlirsən? Saat 8-də mən ofisə gəlirəm. Saat 8-də mən ofisə gəlirəm. Mənim çox işim var. Mənim çox işim var. Bəs sən dünən 5-də harda idin? Bəs sən dünən 5-də harda idin? Saat 5-də mən ofisdə deyildim. Saat 5-də mən ofisdə deyildim. Axşam saat 5-də mən evə gedirəm. Axşam saat 5-də mən evə gedirəm. Bəs sən işə nə vaxt gəlirsən? Bəs sən işə nə vaxt gəlirsən? Mən işə saat 9-da gəlirəm. Mən işə saat 9-da gəlirəm. Sonra zavoda gedirəm. Sonra zavoda gedirəm. Обязательно выполните задания, которые вы найдете в описании к этому ролику, используя сегодняшние знания. А на следующем уроке, как и обычно, мы его проверим. Хочу также попросить вас составить свой текст, используя настоящее время, и отправить мне в комментарии. Если вы еще не успели подписаться на мой канал, подпишитесь, так вы не пропустите важные ролики. Поставьте лайк и делитесь с друзьями. Увидимся!